tātou tāpua I le atua. Te whaatali atu I le li, o lo whaatali atu lava lo o nganga, o te wha moe moe foi lana fionga, o lo whaatali atu lo o nganga I le li. Sili o leo no whaatali le tae ao, sili lava o leo o na whaatali I le tae ao. Te o tātou te tālo. Ma tali atu o matou nganga I lau a fio, ma le fio ifo, o lo nganga pa ia I lungo I matou uma. E no matou uru fale mai I lo malu malu nei. E no matou tali tonunga o le mea iai le toa lua, po le toa tolu I lo suafa. O iai fatasi ma oe. Tapo inga lau whanau e vai ma le ato toi matou nganga pa iai. Fio maia, tautoa lua la matou tapo inga nei e whai ai le nganga ma le whamaoni. Ai ei u lava I sevi inga o lau fio o no lou lava suafa Iesu. Amene. Tātou vile tua le pese lua salau sifuru ma le lua. Lua salau sifuru lua le pese tātou te bivi ai.
mai ale whaitawina o le tuspa ia. O na so ai lea ma se saunoanga mai le usu ngā whono al tātou au lotu sa wai atu i le fontele le kalesia. Whaitawina o le tuspa ia mo mai le evangelia Ioane i nonum tāu po esifun ma le iwa. Tātou te whaitau whiawa wai mai le whai upo e tōru sifun ma le walu. Whangata mai le whai upo e whāsifun ma le lua. Evangelia a Ioane lona mata upo e se fulu ma le iwa a lo fai upo e tolu se fulu ma le valu e whangata mai le fai upo e whāsifulu ma le lua. Ma vai ia mea o na whanoi atu lea o Iosefa le Arimatea i a Pilato ina ia ave ese e ia le tino Iesu o ia o le so o Iesu e whali lilo ona o le fefe i a Iutaia. Tu ina mai foi e Pilato. O nā aluane lea o ia ua ave le tino Iesu. La ave leo le tino Iesu ua teu i le ie e tānu mai a toa ma mea manongi. Whapei o le tua tangata Iutaia i le whātai muanga o le tanunga. Ma le fu e whāsifun ma le lua. Pāmanuia mai le anganga o le atua le tātou whaitau mwhalongolonga i ana whionga. Mai e tū mau atu i a te ia lona lava vi inga nei se iau i le whawavau lava. Amene. Vailaau atu i le unga i te akono ia sa vai. Ia, wapea foi le tina ia si a lele su mai lumanei. O le ave ia lo leo e whai ma sui o le ausfono. E pe ona tu ai tātou o lotu ma le kalesia e whai malangatu i Samoa no le whamo e moe o le kalesia mo lana fontele nei tau sanga. Ia ma o leo a taliu mai a nisi ia a o lo whamo e moe le toa i tau nu mai o nisi foi o le usu ngā fono no nisi o whamo e moenga. Au mnatu a vele nei sa e moli tuai se whamatalanga le usfono ve ailo leo e whai masui o le mato usunga fono e mo moli le whaftai tele le tato lotu ma le kalesia o no tapenpenanga uma mo le whataunu ina nei whamai moe e pe ona whai malanga tuai o tato sui e to ono i le whalanga mai a le kalesia ma a wai vai aso e lua i fontanga. O le awai o i mātou i le fontele e luani me tā ua o te fia whailoa mo tātou i ona whaasolo atu foi leo o li poti ia ma tofu foi tangata ia ma vaenga o le fontanga e mo moli e toai mua o le mātou talitonunga i le tā ua o le tapo inga le tātou rotu ma le kalesia ia malautou nofo te talo ma le nofo tapuai ia o alo whaiva le kalesia mo lan fontele le ngata o le tātou usunga fono ai whapea foi le au au te tele o le kalesia i le awai o vātu le valu selau ia tangata sa nofo ia le fono ia le whalefono le kalesia ia i le neitau sanga mai o se usunga fono to tele lea ia e tusa ma le fatu tusanga mai si foi usunga fono melona lua ia to tele lava singa sa sia ne ai tatu usunga fono ele ngata ole a onga rapid luis ai tatu tani malo ai al tele o fafia ngainga ma faife au ia o esa tātou wha awanoa ina ia le tātou pule laa o esa malanga mai nei ma tātou tū awanoa mo i lātou
o le au le tō laulauina o lātou suafa. Ai o le nganga whawhetai o sunga I whawhengainga ma sa tātou tali mālo ai. Ia no ane umalawa e asia ia le usunga whono a tātou whapea fōi tau ainga o sunga I a whionga I li tiakono ma sunga I awa o ma le usunga whono a tātou. Tofu malawa tātou ma sa whea le tātou wapi. Ia ma moli ane o lātou rofaanga le tātou usunga whono. Ia la whasolo atu saunoanga I suis whono o sa wai. Ia mo le tai fitu minute. Ia ina ia whapupu ai fo ia le vaenga le tātou tapo inga. Ia le la amatatu ia penina ia on whasolo mai aile I usfono tiakono. Momoi. Iona tūlanga whaalupeina. Lau sunga le whaawhiangainga. Sui awa of sosoani mo lātou whalitua. A whionga I te akono. Whionga I te akono te maitai. Whalitua o te akono. Ia male maha losi o le tātou e kālesia. O se whono tūlanga ese. Tau tala pea o I tū whale al mafutanga o au tina. Wale o fil fale o tina ia matou fontanga. Ele ngata o tonu o loto I fale. A o na au tafa. Wa amata whaatutu wai fale I. O ina ilo aile lofa o le atua. Ile whalau te leina o lantala lei. O aso ia. O ile fono e peia e whaapito le tupulanga. E te vaai e il fono. Tupulanga lea mātou a ngā ilunga. Al taimil nei, wa e vaai le tupulanga whai ngā luenga le lei, la iti. E ave o lato waso malo lo mai ngā luenga al malo, ai au wai I fono tanga al mafutanga o hao tina. E la ngona il whaaftai, ma le vi inga I le atua. O le telo ta maitai I le vaai ma le tilo. O whai o lato suafa matai. E te fia whaalongo I le tamao a inga o le ngangana. E le ngata o le fono atina, a o le fono telefo I le whaalongo longo. E ese le matanga o fie, o le alualu I luma, o le whaatu mawina, o tū maanga, ai maise o le ngangana Samoa, I to tono si o tātou lava atunu. O lo manuia le mafutanga atina, ma malolosi. O lo whaaua wina le tautua I tangata pōpua ngatia a le mafutanga tina. Mapui whangalele o le whalemai, vaenga I se ese o le whalemai, ai maise I le nofoanga o lo whaamai nai toto, o lo te le sao tina I lea whaamoe moe. O lesi whaamama a venga le mafutanga tina, mo I lātou umalawa e susua tu I Samoa I le fonotele a ua whaamamalo toto e te alu malo li poti. O na avele I le whailau tusi au e whaamama I le tau. O na a ele alu malo pepal na e whaingata, mataungata, o na maualo wawanoa ai whaaftai I le tautua popo ngāo tangata. Ia ua whaamama ina lea vaenga I le ngata mo le mafutanga tina ai mo le kālesia au. O le ngā luenga le pensione e tasi, e sfulu tasi whaletua na pensione. E toa tasi mai le ta ngā luenga lau mua o te Roni Sila, o le whaletua le a Maria Lauvi. O le ngā luenga le autoi ina, ia o le whaile o lato mea lo whai 5 afe, pe valu afe ea.
mo le tina pensione malana teu funga la au o se Sauniga mamalu ma le alo ia le faa mapu na fo o le tautua ma le au nanga a tina ua pensione. O le ngaluenga le mafutanga wao, o le mafutanga tele tina, ia o lo ta pena lo matou fale e fia fai i le lau mua i papauta. O se ngaluenga o lo o whaataltala noa pea, ma ua leva o na whaatala noa, ia al tausanga nei. Ia o lea ua taape mai fo i masahofanga, ina ia mawhai o na wha maite i le tausanga fau lea wha moe moe a le mafutanga tina. Ua avea le faletua ia Mary Pasetu e whai ma taitaifono o le autoina i le nei fo i tausanga lua o lua tolu i le lua o lua wha. Ia e langona i fo i le nganga whaafitai le atua ia o na o filifili ina pea ia sui o le tātou mta ngā luenga ia e whai ma taitai o le mafutanga o awa tina. O la whaafitai mafutanga tina o le whakasa Porirua. E tu sa pe tau te leo le fontele. La ua tongi lau maa. Tausanga uma. E momori ele anga whaafitai tele. Ele mafutanga tina. Ele ngata o le whaatupeina o la ua ualu. Ma mātou uma e o i lea tausanga, ma lea tausanga. Ia au tatou saufanga whai pea. Ia mo lea tina ina o le mafutanga tina. O lau whaafitai, muli, o te loa le la nofo, le la pensione pe apule alofa le li. O lau whaafitai le fie whai. O lau whaafitai le atua o nol whaongaina wa. Sa avea ia o mwhailau tusi o le mtanga luenga. Ma te utupe o le mtanga luenga. Ma whailau tusi o le pūlenga i nei tausanga i tele. O te loa. Ia, wa umalo taimi le toi loa o tausanga. O te whaafitai ei le atua o na le whaonga ina wa. Ai maise le langolango sua la umafutanga. E le whaalongolongo tinga. E le titi fo i tausanga sa tautua ilo tau tina e le mafutanga o hawa tina. Ai o te malosi i lau tau fisoasoani. O le tatalo, ia maua lau tau malosi. Ia whaatupu te le ina lau tau malosi mai le atua e au auna iso se ala. Ia manuia whai valo filima o le mafutanga tina. Ai maise le mafutanga o hawa tina. So i fua o no Yesu. Amen. Le swafa manu malo Yesu Keristo le au le kalesia fatalo fatwa ila sunga ta ila Sauniga ni taiao fatalo fatu fo ile paia mal malo tato e kalesia ia ai ole a pangaton wini na le malama ma fa ali fo isa manatu e tu sa malo awaile fontela le kalesia ia o au wa faton wina o te mori mau ile vai asa mua o fai ngā lotu. Ia, ka fonga ia. O lea songa fua. Le lua i lotu lea. O le fontele. Whapea o le lotu a le auto ina. Ia a le tumu ia o le Sauniga lea. Sa whai lea fiafi o lea songa fua le tu lai fitu lea fiafi. Ia, ta iai le whai fia au mai Queenselani i saute. O le manatu au tu o le fono awa o le ne tausanga. E whapea. O atu ia e whaamaro lo ma whaasa o lo tau tangata. Ia o le manatu au tūna o le fono o le tausanga. O le whainga lotu le lea songa fua. Na ua mai, na ofo ina mai lea ele matanga ruenga Queenselani. Le tau langa e fitus furuafe. Mole e kale e sia o au. Ia malepi ano fausa whaonga ina e lato pespesenga. Ia mapi e system mole ko lisi i malua.
Ia o le aso mua na. O le aso na so ai. O le aso lulu le tu lai fitu le afiafi. Le ese lotu le aso lua. Le Sauniga lotu ale au tau mawhai. E whai lava e pei fo I ona whai e tatou e kalesia. Ale whai ngala le au tau mawhai lea. Sa moli mau I vaenga I wha. O le aso tonu lea o lo whenga I le aso saa. Aso sifuru ma le wha. Vai amatanga wenga. Ia ona moli mau wai lea. O le moli mau la New Zealand. Le au New Zealand uma. Pulenga matanga wenga uma I New Zealand. Sa whaatino ina lea ele matanga wenga I sate. O le aso tofi, I le tūlai fitu le fiafi, o le lotu anu ese. Whaisina utara pu'u lava I le lotu lea. Le lotu lea e whai e tātou le aso sā le tala ni le. O le mānaia lai lau whaalongo. O le wha moe moe, o le wha o ngā ina o le tau langa anu ese. Lea o lo o tātou o lafo ina. Ma le taulanga I le tausanga e lua o lua tasi. E ono miliona. Valu se lau sifuru ma le whaafe. Wha se lau sifuru ma le tonu. Tausanga lena te enei lua o lua. E fitu miliona. Ono se lau ono sifuru ma le fitu wafe. Se lau sifuru ma le tasi tala. Ma le sifuru ma le tonu sene. O le wha moe moe lava ia o le ekalesia. Mo ngā ruenga wha misionari. A o se mea e langona aile le nganga whaftai. Ona o le whanau naunga o le ekalesia mo alo ma whanau o le atunuu. O e ua nofu sala I tono o whalipui pui. Ma ua la tau whai ai se ngā ruenga e a o ina I la tau I tala mai le tuspa ia. Na ia ngalue ina o la tau wola wha le nganga. Wha moe moe lea. Ma le wha moe fo I o le ekalesia. Na ia auane I toi motusia le nei au nanga tā ua. O le onga lea o lo whaia I olo manu. Ia le pata. Ma talu lama ona a mata mai le nei wha moe ma le au nanga le ekalesia. Wa iai nisi au whanau, wa ulu whale tono le Universite Samoa. Nisi fo I o whanau, o whai ngā luenga le leit tono o le malo. O nisi fo. Pea lau tau whaalongo pea wa iei seisi ua. Wa ulu whale tono le kolisi I malua. Pea tau sa ua e se le whaalongo whapena. Ma ua te le lava se suinga. O alo ma whanau o le atunuu. O e olo ono fusala I tono o le to ese. Ia ona o le au nanga ale e kalesia. O I lātou o lo ono fusala I tono o tanu malala. O lo o whaia fo ia o ngā tuspa ia. E le au whai ngā ruenga o lo o ngā lulue tono e kolisi I mālua. Whaia o ngā kolisi I mālua. Ia ma o se lo wala ngona na awau. E le nganga whaftai. Ia o tatou tauranga ia o lo ofo I natu. A tatou te le o manino le. I lona wha o ngā ina. O le asa wharaile, le tae au le tūlai 5, ia o le lotu a le au leo, o lo Sauniga umanei I le whale Iupeli. Le asa to nai, o le lotu a tupulanga, whaia fo I le Iupeli, ia ma whaia I le wha unga o whaife au ia ua maua o la tau tusi. Whaasa, e whaia I le Sauniga o peo wha amantunga, ia maisi Sauniga umale kāle sia, ale tu la lua le afiafi ia sa fai ai fa afia fianga tupulanga talavo sa fai le mtanga ruenga a mankau au kilani ia le aso sa Sauniga lotu le Iupeli I le tae au sa tai ai ia sunga ia alo sina vai ia o le ua pensione le nei tau sanga a o le lotu afiafi ia sa tai e le pensione ale tatou pulenga le sunga ia meki Nove. O te talitonu, o le wha moe lava o nei Sauniga lotu umai le vai aso mua. Ina ia tāpena ina ai le e kalesia mo lana fono usu, I le vai aso le e lumana iai. O le tatalo lava e langona pea I nei whainga lotu umai. Ina ia alofa le atua. Malilingi I whala nā ngāpa ia. I lunga lana I kalesia,
ina ia sao mauli lona whaapoi. I le vai asa o so ai o lana fontanga. A o mauana na ua manoa, ia e momole atu waila o whaapitai tele, mai le ta ele o lo wanganga, mole ne ia manoa wha auro sa o mawaila. O a manoa ele au maua. Whaafetai le whaitatalo, whaafetai mo mea alofa tupe, maftanga tina, mai se fo'i o le tātou e kālesia. Ia whaamanuia tele le atua, ina i o tātou mātua wha le nganga. Manuia fo'i le tātou e kālesia, i ona vaenga ese. Ia ai ola le au auna soifua. Ia, whaatalofa atu fo il tātou e kālesia le nei tai au fō. Whaatai le alofa o le tua, o mawhai au na tātou whelua i lumo nuu ai le o tua o nuu. La le toi o tele sa o whaamatalanga, o le ua umau na whaafitai e le tamaa whaaleanganga, tu sai mana tāpua inga le tātou e kālesia. Ai tali tonu le tāofi, ia o le awili tonu lo le ifia maina. A tamu whai atu le au auna vai, ia mo se ripoti fo i o le fontele, ale e kālesia o au peo no mātou au wai atuai, i le tausanga nei, lua tolu, ripoti, fontele, lua tolu. E kālesia whapotonga kerisiano Samoa, o le manatu au tū o le fontele, lua tolu, o atu ia e whaamalo lo, whaasaoloto o tangata. Go forth to heal and free my people. A maua sau taimi i ona e saidi iri le mātai o se fulu, a rona whai upo e val, o lo ia ilea o te lenga o le mau lea. Sa talaina le fontele le sunga, i le Sauniga, Lotu na taita ia e le sunga i le taita i fono, tunu moso i osia, whaiwhi autoina. Na mahe le Sauniga Lotu, ona saunua whaafeiloa i leo le sunga i le taita i fono, i le aus fono uma, i le aso. Na mahe lan saunoanga whaafeiloa i, ona whanga solo lo leo tau on manga o le fono, sa amata i le tau wala aunga. Peita iane, e iai nei mea na aria e mai i le taimi o le tau wala aunga. Sa fisiringia i le auto ina i le lau, e tusai o le whaavae mai ngā fono, a ta pena whailau su ngā fono i tausanga uma, e tau lava o na sawa i ma le lisi o suafo le aus fono. Peita iane, ia sa whaatonuina i le lau le aus fono, wa i lau peni whaamau mwhaasao i fo suafo le aus fono, pe o le tūlanga le sa tūtula i ele auto ina whaasol moli tua le mta upu se i se taimi. Na so ai loa malpalo taina o le sui te fono, ia mor si la fia el tato e kālesia. O le tausanga taluai nei ia tu malo ai ia le sui te fono, le sunga ia Josefa o i le lea, ia lea sa ave lo le whaamua e tau na sa ili le sui te fono, a ele i no foia umano fol la wa fono lua tolu o lea ua tula'i mai ai le sui tai fono ia le sunga le whawhengainga ia e sera au tama e sera o le whaifi au Samoa na amatalia le fontanga ina no foia le lau wa fono tai fono sunga le whaifi au to ina tunu moso iosia sui tai fono sunga le whaifi au Samoa e sera au tama e sera Vailaau tusi o le sunga le whawhengainga ia wawa tau whao ma le teu tupe o le sunga le whaifi au Samoa me le pone i Sara na amata le fontanga i mau amtanga ruenga e fitu mtanga ruenga sa whao mai ala tau mau le amata tu mtanga ruenga mua mtanga ruenga Amerika ta tausanga ina se leni e whaamtu mai mo tusi whai tau waso ma tusi whai lotu uma na te ena lea mata upu se yo ye se whaamatalanga pe a mai a isintanga ruenga i e lua lo toi tanga ruenga e lua tanga ruenga mankau tusi whai tau lotu ale kālesia tusi whai tau waso tusi au tau mwhai au leo ma le kālena na te ena foi whapea foi le mtanga ruenga lon tolu au kilani tusi whai tau waso ma isi tusi whai lotu mo e kālesia au lotu i fafo na te ena walan te ena mta upu lea ona o loa afia le whaavae whapea foi ngā fono le fontele
fa tanga wenga New South Wales tal sanga ina New South Wales le fa tele ina le falfono I marua ua pasia ma ua ta oto le fa iunga se toi loilo le komiti lima on tanga wenga Queensland saute o le filfilino nisi o fai au au lotu na te ena le mta upu le a Queensland saute au mai le fa iunga e pule lava le au lotu I le rātou filifilinga. Ono New Zealand saute. Tal sanga ina se sosoani tau tupe, mai le ekalesia o au. Tau ala atu I le komiti o tupe. Na te ena, ona ua maua isu osuenga komiti o tupe. O le aita lafu I la loi New Zealand saute. O le ngā ruenga o lo toni inga ele ekalesia. Ai maua I foi suenga. O le falo ngā ruenga o lo alu I lalo le sunga I whawhengainga. Ia o lea ua te e nai lea mta upu, e le tala noaina. Fitu o le tanga ruenga mārua, sa fisiringia le tanga ruenga mārua, se whaamala mana maina o suyu sifono e to lua I komiti taitasi. Sa te ena ona o lo a fia le whaavai, mo le sila fia le tato e kālesia. Na tūlai mai le whaafitauli lea ina ua whaale usunga fono ni tausanga, le fontele I mārua. Ma whaailoa mai ai, e nana taito atasi suyu sifono mtanga ruenga e mawhai, mai komiti taitasi, e mawhai o nau sifono. O le mafuanga, whai mai wala I titi le whalfono. O le tūlanga nā te e nai. Tātou o mai mautu sao komiti I le fontele. Komiti o whiau ese. Sa tar sanga ina ngā ruenga whaalei e kolisi I mārua fau. Tar sanga ina I se valu sipulu wafe. E amatai nai le whawina o le pā. Ma le 5 se lau wafe. Mō ngā ruenga uma I whaalei ai. Le kolisi I ona tūlanga uma. Ua pāsia lea mata upu. O lesi mta upu o le maulava a le komiti o whiau ese. Whai poiponga I tu ainga tusa. Ma e ua suia I tu ainga na soifua mai ai ma lātou. Na te ena, e le tali eina le whakasa I lona tatonunga whakelisiano. Ua ngā lulu e nei le lau, to inatu se tusi aloa ia I maftanga e kalesia. Kelisiano so whaatasi, whapea fo I le malo e whaailoa. Ia I tūlanga uma e alai na te ena le whakasa. Maua komiti o tupe. Talsanga ina I komiti o tupe. Se vaenga tupe e iwa suvalu wafe, iwa se lau se fulu tā la, e whaatino ino ai le system fau mo le to manga, mo le sila fia le tato e kālesia, ua mai a fo ilo ilonga al komiti o tupe. Ia o lo tele lava le leilo lo tupe mai to manga. O lea ua tofai ia le fin power system, ia o le a whaungaina lea a wā ia le system mo le to manga. Lua ia toe fisiringia foi e le komiti o tupe suyu sifono lava o komiti e 5 le kalesia e te ena lava le mta upu ona o lo a fia le whaavai whapea foi I unga fono a le fontele. Whamauni eina o ngā ruenga komiti ese, komiti o tupe, komiti o whiau ese, komiti o aonga, komiti o atinae, komiti whaamisionare, ma le komiti le auto ina. Sa pasia uma ngā ruenga komiti ese le nei tausanga. Tātou o mai talo le tupe. Whaamalo lua tu tātou e kālesia. Ua o mai alava na tupe whaaputuputu, tupe o loo iai nei teimi nei al tātou e kālesia. A tūlanga o tupe whaalu, ma tupe o whainga taulanga. Ia o le ata oto o na e alu ailo tātou taimi. A la whailo atu na tupe whaaputuputu a le kālesia o loo iai nei. Tausanga ilo o lua tasi, iwa skutasi miliona, tolu se lau lua sulu iwa afe, se lau ono sulu 5 tā la. Tausanga e lua, se lau matasi miliona, ono se lau sulu ono afe, walu se lau male iwa tā la. Tupe whaasili po tupe mama, se 10 miliona, lua se lau walu sulu fitu afe, ono se lau fast full man fa tā la. Mori e toaile ngang whaaftai lau whai ngā taulanga. Ia o leo o tātou moli mawina.
e leo angai lalo pai ngā taulanga tātou e kālesia. O lo whapea on whātukupla ia mā ngai pe lunga. O lona winga, o lo whātukupla ia pea, tupe whaputuputu le kālesia mai lea tausanga, ma lea tausanga whātupe. Ma ua whailoa mai foi, e le komiti o tupe, ua maea le tongina, o le loan po le aita lafua le e whakasa i le nupi wha e se fulu ma le 5 miliona. E nā o le fitu tausanga na tongi nai le aita lafu ma ua maea. Whaafitai talo, whaafitai whaitaulanga. Whaamaunia mai foi e le komiti o tupe le lipoti al suetusi a John Public Accountant e solonga le lei o tupe ale e kālesia i le taimi nei. Whaafitauri le whakasa TV, po le au nanga le TV e whakasa. Ua maua le whao ngā whaasori tau la whonoina. Whao ngā whaasori tū la whonoina. E nisi o le au whai ngā ruenga o tupe. Ma ua whai ngā whonoina foi. Le ave e sea mai o tupe ale e kālesia. E wa aia e le teo tupe ale e kālesia o au. Repoti al komiti e ono ale e kālesia i le neitausanga. Ua talia uma ma whaamaunia il fontele. Ua uma foi ona filfiliina le suetusi fou ale kālesia mo le lua o lua tolu, lua o lua wha. Ua filfilia nei iai le ofisa suetusi, Pen and Company, o lona tau e tolu sfulu afe le tausanga. Sa wha iuna le usu ngā fono al fontele, i le palo taina o le sui taitai fono, wha pia foi ma le whailau tusi ale kālesia o au. Ma ua tū lai, ma iai le laulau a fono fou mo le tau aveina o tiute mo le tausanga lua o lua tolu, lua o lua wha. O le laulau fou la le nei. Taitai fono o le au a whaase e ati ai le sunga ia e sera au tama e sera whaife au Samoa. Sui taitai fono o le au a whaase e mai ai lea sa taitai fono le sunga ia tunu moso i osia whaife au toina. O le whailau tusi o le au a pale mai ai le sunga le whai a onga fo mai. Taipisia le lua whaife au Samoa. O le teo tupe o lo tu mau pea le sunga le whawhengainga ia me le pone i Sara whaife au Samoa. Na mai a lea o na tūlai leo le taitai fono fou. Taitai ina i sa ngā lotu. Tapunia lo i ai le fontele i mādua. Whaiwina ma le manuia le fontele. Whaamawai i wō mau mea mai o le tala lei. Lulu 5 ma whaato wha. O le manatu au tū, o atu ia e whaamalolo, ma whaasa o loto au tangata. Ia, e el nei taimi, whaamalolua toi fo ili pa ia o le tātou e kālesia. Lea fo se tāpenanga, ma se au unanga, wale tau tamali ili. Tau whaafonga anga. Ia, tatonu lava le au na tātou whale, le whale o le tua. Ai, e muria i se mātou whaafetai whaapitoa e avea ia o e whai masui o le au sfono le nei tausanga e momoli atu ai le mātou whaafetai tele le sunga le whaafeangainga Nove Vailaau ma le whaltua ia penina i le tāpua inga a o iai i le usu ngā fono ma lo tāpua ia te o lua o mātua whaaleanganga sa mātou mori mauina lo o lua titi whaitama o le ai o i mātou, o le whaamanuia i le tae au, a o sauni atu mo usu ngā fono. Fo i mai le auli, o le lua whaamalo, ai o le lua whaafetai na ua mai a mai fontanga i lea aso, ma lea aso. Whaafetai tele lava ia, ia te o lua mātua. Whaasisili le whaafetai, i le tina whaaleanganga. Whaafetai tele ia te oe tina, ngā duenga sa e whaatino, lo tiu te whaatina. E te fesili mai po i ai se isi o mātou o maa. Po a fo i ai fo i ni o mātou lava lava. Po o maa fola fola. O lea ua e sāu ni atu. E ta pena uma o mātou lava lava. Mea uma sa e le maa lo lo. Whaatino ino o lo tiu te whaatina. Whaafetai te lava. O le mātou te talo. Ia fua i a lea tua le. Mau e tele ia. Lau sunga le whaafeangainga. Utupupuina pea oe a wale wala awini. Ia, whapea fo ili whaafetai tātou tina whaaleanganga.
whaafitai ngā pianga whaatina sa e whaatinuina. Ia, poa e lea tua le malosi ia te oi. Ia awa le whenga iai, mare ngā luenga. Ia, whaafitai tele lava le tātou e kālesia, mo le tāpua inga. A mata mai lava I maunga tele se I pa ia maunga iti. A le whaangaloina ta māmatina mātua. Whaafitai tele tāpsanga. Ia, o lea o mātou. Tātou toi wheiloa iai. Ile lofa maleanga le leo le tua. Whaamanuia le whanau a onga. Ia, maualo tau mālosi. Ia, sa iai le poto salau nei vai tau. Manuia tele le tātou kālesia. Ono Iesu. Amen. O whaisaua o ngā mo o Iesu, e oli a ma file mua, ia te oe se ie a lofa. Ia, o se lipotina mai le usu ngā whono al tātou o Lotu, e peo nā awai atua I le whontele, tātou tālo soifua, e le te liu mai o le whionga atu inga malawa, peo hori sunga I awao I atu fau, ia, e toi foi mai ai, ono tua ngia o lo awai Samoa. Tātou vile tua le pese lua salau sifuvalu,
tātou tālo. Pa ia, lavalau a fio le atua, o le na whaia le langi, ma le lalolangi, ma meo tumu ai. O e lava o le atua, o ana nafi, ma le so, e o lava i le whawavau. Pa ia ma maua lunga, le mea e te fio ai. Ua mātou taritonu ma whātua tua ola, o lo e loto lotoi le menei. Ua o mai whātasi lau whanau le nganga o le vi inga, ma le whanetanga. Mātou te sulai na ilo alofa, ma lo wanga le lei. Ua o le vai aso whi au mga luenga, ua ma vai atu. Sa mua e mua au mamuri au, ilo mātou urufafo, ma le urufale. Sa e whasa fua lo alofa, ma lo wanga le lei. O mātou le onge tango lima ai me tua iai lo mātou ola. Au ai ma ono o whinu ma mali lia i mātou ono lau whasoa o me le lei uma. Whaftai moa mātou mawhitanga i tutono a inga o mātua ma whanau. Whaftai le ola ngā lulue ma le ola tautua i tutono ngā luenga whale malo, wha kampani. E o lava i o mātou tiu te whai te tonu o lau e kalesia. Pāwhtai ono le poto, ma le iloa, ma le malamalama o e whoa i mai o mātou mawhau. Mātou te iloa ai o na wha soa o mātou teimi, ma o mātou aso. Mātou te iloa ai o na fua te tau, mea o e whoa ina mai mo i mātou. Whai ono mātou iloa lau a fio ma lau finangalo. Ma mātou tau ma whai e sawa vali ai. A whtai ona o le ola sa ili ma le ola tau ma whai. O a mātou whanau i tutono ngā luenga ma tutono o awa onga. Sa ilinga o le poto ma le atamai. A whtai ona o le nei atunu o mātou no nofo ai. Ma ua vai tamaina o mātou ola. A tia ai o mātou ainga. A tia ai lau tala le lei. A whtai ona o ala ese o whamanuianga o mātou maua i tutono le nei atunu. E na ia mawhai ai ona fua te tau o mātou ainga ma mātou whanau. A whtai ona o au fionga mātou te whaitau ma whalongolongo. Ma e whetalai mai ai moi mātou e whātunu tonu ai o mātou ola ma la mātou savalinga. A whtai ono lo wanganga pa ia e tauto lua ina pēa i mātou. A o ina tau tewa la mātou savali e te whātunu tonu i mātou. Ma e tā mai o mātou ola i tonu le mō le ala. Ina ia mātou i loa la ua fio. Mātou whai ono lau e kalesia wa avea mano whoanga o lo mātou o mai whātasi. O ina ese mea mātou te tutupu maola mai ai. Ai ono mātou whātua tuanga ia te oelo mātou atua malau whaola tanga e ala ia Jesu Keriso. O e au mai a whātasia i mātou o lau whanau o itu tino lo tino Keriso. Whai ono o whaola tanga ma le tongi ola ina o le tangatanga sala. Saunia i lo lava soifua o foina mai i lo maliu. Ma Lotu soifua manu malo wa vea ma wha moe ola o tangata whātua tua. Mātou te mā futa tū mau malau a fio i lo malo e whawavau. I e lau a fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga e whawavau lava. Mātou whamau lalo e o mātou se maanga sala ma leu. Tōfulu tangata maona vai inga mātou te talo whamangalo mai mātou teito tasi. Ha mangalo lau e kalesia, ha mangalo mātou ainga. Ha mangalo i mātou o tai, ha mangalo a mātou whanau. Ha o mātou mautino e lava o i mātou o tangata leanga ma le ato toa i o luma. Vea lo maliu Keriso e whamamama whamangalo i nai mātou. Mātou stalo mo lau kalesia, ma lana whea au mō ni mau.
Mai tu tino ese o mātou ngāru lue wha tino ai lo mātou talitonunga i lo walofa malowanga le lei tele mai. Mātou tālo ia e whamanuia ina lau whe au ma lau ngāruenga i tutono le nei au lotu ma le kalesia. Tālo mō tangata taitoa tasi uma o lau kalesia. Ia e whātuputele ina lo mātou wola whale nganga. Ma ia e saunia pea i mātou o ni mea whai ngāruenga o ngā mō lau a fio ma lau whinangalo. Mātou tālo mō New Zealand o le atunu e tofi mavala wai mātou. A tia e ai o mātou wai, a tia e ai lau e kalesia. Mātou tālo e whamanuia no whai ngā pūlenga whale malo, pūlenga whale e kalesia. Ai mai se foi o na lau ele mo na sami. Ina e whamanuia ina o na matanga luenga ngāru lue ese mo le leilau tele o tangata. Mātou mana tua sa moa e maise nei vai aso no whamanatu inai. Lona saulo tonga ma lona tuto tasi mai pūlenga malo. A ua whaavae le atunu i a te oelo mātou tua. Ia mātou tālo mo le ngā solonga nei vai aso ma ona whamai moenga. A ua i mailau a fio e manu iai. Taimi mātou whalongolongo e whita laila ua fio. Ia te tala la mātou whalongo, te tala la mātou o nganga ma o mātou loto. Ai whauru whale lofina ngalo mo i mātou. Wau mātou te talo i mea umai ala e Jesu Keriso le li mal whaola o le wao ao i mātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Ia o mai lo malo. Whai alo fina ngalo i le lalo langi e pei ono whai le langi. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou ngasala. Pei o i mātou foi o no mātou whamangalo i nātu. I e wanga leanga mai a te mātou. Au a foi te ina i mātou i whaososonga. Ia e lawea i a mātou ai le leanga. Au a e o le malo ma le mana. A toa marivi inga e whaavaurawa. Amen. A toa vile tu el pese ua Sauniga.
Te le lava au mea lofa whaasafua mai mo lo mātou ola. Au nisi nei o au foai, mo i mātou lo mātou ola i le tino nei. Au mātou toi o foi nātu oni a mātou tāulanga mo lau a fio ma lau ngā ruenga whapa ia mai a mātou foai. Ai e sili ono whapa ia ina i mātou o tāulanga tangata mo lau whi au ma lau ngā ruenga. E na ia whao ngā ina mo sovi inga. Au mātou tālo e ala i lu suafa Iesu. Amen. Eo tātou tālo. Ia mālia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto i lau whawhauwhaunga lo mātou atua o lo mātou papa ma lena te tōngi ola ina i mātou. Amene. O se upo e teitai nai tātou i le. Nei tai au i le tusi sa faita wina mai le whengai ngā whau o le mangalia i one, no mtau po e sifuru ma le iwa, a le whai upo e whase fulu, no a whai ma matua. O na la ave leo le tino i Iesu, ua teu i le ie tānu mai, a toa ma mea manongi, whapei o le tua tangata i utaia i le taimuanga o le tanunga. Ona la ave leo le tino Iesu, o teu i le ie tānu mai, a toa ma mea manongi, whapei o le tua tangata i utaia i le taimuanga o le tanunga. O fia whanga ina le manatu ao le vai aso le nei e, au mai ese ao onga mo tātou le nei tai au, mai o le manatu ao e whapea, tiute whaanga wheso tai ma le alofa whaalia i ngā ruenga. Tiute whaanga wheso tai ma le alofa whaalia i ngā ruenga. O le whasa moa ina lea o le manatu ao whaperetania e whapea social responsibilities and love in action. Social responsibilities and love in action. Mai fōringa mai o le whaupunga lea tiute whaanga whesotai. E pei ona au mai el manatu autu o le whaasa moa ina lea o le whaupunga whaperetania e taua o le social responsibilities. Ia atonu o mana ia lava lea whaasamoina ma lea whaaliliunga i le ngangana Samoa o le whaupunga whaperetania lea taua o le social responsibilities. Au manatu e tau whaisina tala le mu o le whaupunga lea ina i maua statu malamanga po le atonu lava le anganga o le manatu au tu. A whai tātou te whaatino ina ngā luenga soasoani mo le leila o tele o tangata o tiute nā e taua o le social responsibility. Ia po tiute whaanga whesotai. A taua lipoti le usfono, mai se le ripoti al maftanga tina, ngā luenga o lo whaia al maftanga tina mo le leila o tele tangata, mai se o ngā sengase, ma maota ngā sengase, e o le whale o lo wha mai nai toto. Ta ua foi lipoti o le ngā luenga wha missionare, ngā luenga o lo whaia mai se
ia ngā luenga o lo whaia le tātou e kalesia I tonu o whalepui o lo whalepui na ia tūpulanga. Le toi tau mawhai e toi atia e o lātou o langa. Ngā luenga ia, matiute ia, e ta ua o social responsibilities po tiute whaanga whesotai, pe ono whaasa mawa ina ai. A vai foi ngā lulua se nu po se la whanga e toi whale leia, e le nu ma whai ni ngā luenga po ni tapenanga, po ni ati na e mole leilau te leo tangata o mena e ta ua o social responsibilities po tiute whaanga whesotai. A whai a whaina le sio manga, o na longa ma tā whenga te tele o vai e pe o na tupui I le vai taimi e leo mau te le atu I Hawke's Bay, ma ngā lulua tangata ina e toi whale leia le sio manga o lono nofo ai tangata. Mea nai ta ua o tiute whaanga whesotai po social responsibility. Ngā luenga e atia e ai o langa o whanau, solonga lei ai tangata mātutua, ma to e sui ai o langa o tangata, mea tonu ia e ta ua o tiute whaanga whesotai po social responsibilities. Tala le sa tātou whaitauina. O le tala I le whatinonga na whai e Simona le Arimatea maniko temo e whale lauasi ai le tino Iesu ina ua maliu e ala I le whaasataroina I lalo tūla fono le malo Roma. Lo malama le leile tala sa whaitauina. Ua maliu Iesu I lungo le sātau. O na wane leo Simona le Arimatea maniko temo ma wha noi le tino Iesu mai a Pilato. Ma taulia o le whaasataroina o le whaasalanga wha le malo Roma. E o wholai tangata mali liu, o loo I lalo o le pūlenga le malo Roma. O le a foi le me whai tangata mali liu, le sa whaasatau, o le pule lea a le malo Roma. Mai whoringa mai, o le whainga masani le malo Roma I whaasalanga onga whapea e pei o le whaasataroina. A mali liu loi o na avealea whaatasi ma tu whaatasi e pe tanu whaatasi fo I se no whanga e pure lava le malo Roma po le ale me whai ai. Ai whoringa mai o le vaenga leo le tala o lo whamtala ina Ioane o lo au mai ai le whaatinonga na whai e Simona le Arimatea whapea fo ia Nikotemo. Ina ia whai loa mai ai le tūlanga tonu na o iai a le te wina o le tino Iesu. Mai o le te wina o le tino Iesu e le whaatino ina e tangata Roma po fita o le malo Roma a le ana whaatino ina lava e tangata Iutaia. Ma o I la ua ia e tusa ma le moli maua a Ioane na la whaia le ngā ruenga lea o le te wina o le tino Iesu o Simona le Arimatea e whapena foi ma Nikotemo lea o lo tā ua lea na alu le poe e tala noa ma Iesu ma tu fesili ai I le malo le atua lea na whai e Iesu a le toi whanau tangata e le maua le o le malo le atua. Mai o le tala la lea ua au mai a le tus whaitau aso le tala lea I le te wina o le tino Iesu e Nikotemo ma Simona le Arimatea. O le tala mua lea o lo wha matala inai. Ia le manatu au tū lea. O le social responsibilities and love in action. Po tiute whaanga whasotai. Ma le alofa wha lia I ngā ruenga. O manatu e tātou te wāwaai le tala lea. Ma tau mawhai e tali le whesiri lea. O whea e a fua mai ai. Le tatau o na tātou whaia o tātou tiute whaanga whesotai. Hao
and where are we inspired to perform our social responsibilities? Fea e a fua mai ai, fa feo na fua ia le whaatino ina e Simona le aramteia ma Nicodemo le whaatinonga le leo o whail tino Iesu, fea e a fua mai ai. Ai se ana ma fua e ona la whaia. Mai lua ni awa onga o lo mwhai o nā tangia mai tui sa whaitau ina i tātou. E ma whai o na whawheso tai ai le mea sa whai e Simona le aramteia whapena foi ma Nicodemo. Ma tātou, ma o tātou foi social responsibilities. Tātou foi tiu te whaanga whaso tai. E tau o na whaatino ina. Ma lea onga mua mua e whapea. E a fua o na tātou whaatino ina o tātou tiu te whaanga whaso tai. Ona o lo tātou whaatuatuanga i lea tua. It is because of our faith in God. E a lai o na mafua. On tātou whaatino ina o tātou tiu te whaanga whaso tai. Po whea lava e whaatino ai. Pe whaatino i tono lo ainga. Pe whaatino i tono lo numalo o lalwhanga. Pe whaatino i tono lau e kalesia. Pe whaatino i tono le sirsio manga o lo e o lai. Po whea lava e whaatino ai o tiu te whaanga whaso tai. E ala o na whaatino ina. Ono tātou whaatua tuanga i lea tua. O Nicodemo ma Simona le Arimatea fōlinga mai o i la ua o ni sui. O le maftanga a osi taulanga mataitai o le lotu iutai e ta ua o le Santelini o le Sanhedrin. O le maftanga leo, o le maftanga o tangata e tō fitus fulmaltasi o filfilia whapitoa la tau te whaafoe ina le ola whale lotu o tangata iutaia. Ai o lo tā ua la tau ia o le court po le maftanga la tau te whaia whai unga ese. Ma le mea fwoi lea nā lai o na fōlinga mai o i la tau ia na la tau whaia le whai unga lea ma la tau pule ina le whasio tinga o Iesu. O i la tau fwoi lea na la tau tui nātu ia tupe ia iuta se kara na te whaalata ina ai Iesu. Ma o la tau la i o lio lea. Mai fōringa mai o le lio la lea, ma le tau pulpulenga lea. E iai la ia tangata ia tō lua. O Simona le Arimatea ia whapena foi ma Nicodemo. Ae peita ia fōringa mai o tangata ia tō lua. O i la uon tangata la te leita lia le unga lea na whai a le Santelini la tau te whasiotia Iesu ma la tau pule ina le se au wala e whasiotia a Iesu. O ringa mai o tangata i e tō lua e lei awai i le mawhauwhaunga lea pe o la sa ieiso la te e to tonu e na ia aua nei whaatino ina le whasiotinga o Iesu. E wholinga mai o lo i ailo la talitonunga i le talitonunga wha perfeta e winga i le fio mai o le Mesia ma le au mai o le malo le atua i le lalolangi. Me le nā lai o nā alu ia Nicodemo ma wheiloai mai Iesu i le pō, ma tu whesilia i winga i le malo le atua. E whōlinga o i la ua o tangata o lo a vea ma so Iesu. E maua i le tua i ngā so foi le so whalilolilo. Pe ia tu le si vai le si tu foi ma le si vai le si tu, e leo mtua mauti noa po. O linga mai o tangata ua whetoso ai wha pau tolo o loi o la mawhauwhaunga. Po whea tonu lava le me tau ana iai. Ano inga lao lo iai pea o la mawhauwhaunga ma o la langona e winga i le malo le atua
ma le o mai o le malo le atua i le afio mai o le Mesia o lo iai o la nganga ia mai o fōringa mai e ui lava ua se le saole au santelini ma lato i unga ina i fasiotia Yesu ma lato whalata ina Yesu ma lato whamasino ina Yesu ma lato avea Yesu i le malo roma e whai alfa ma lato whamaite ina le whasatauro ina o Yesu e ui lava o le mele ua o ia e fōringa mai o tangata ia e tō lua o lo fetoso ina o la langona mai fōringa mai le tala leo o whamatala ina i Ioane e tusa malolana unau ina ia teu whale leile tino Yesu o lo iai o la nganga ma o lo iai o la whatuatuanga i le talitonunga o tangata Israelu e winga i le malo le atua ma le fio mai o le Mesia e au mai le malo le atua mai e fōringa mai o la langona ia ma o la talitonunga ia winga le malo le atua lea na tu leia i la ua e ui lava ina la whaia whalilo lilo le ngā luenga lea ua la whaia a lea lava ua tau ma whai pea e whaai loa ia o la nganga moni o loo iai lea na lai o na oe e whaile whanoi ia Pilato ina ia la ave esea mai le tino Yesu ia ma la teu ina le ia le tino Yesu ma lo manino le whamtalanga o lo au mai o le ngata ina la teu ina ia le tino Yesu ai whapea foi ma lo la ta ui ina o le tino Yesu i le ie ia ma lo la tu ina o le tino Yesu i tonu o le tunga mau e lei tanu mia i stangata mua mai o mafua lea langona ona o loo iai pea o la whatuatuanga i le atua malana whao le tanga e ala i lona malo e momoli mai fōringa mai o i lea atangia ia le tua inga tiute whaanga wheso tai e masani o na afia e foi tātou e whetoso ina o tātou mawhau pe te tau na whai pe le te tau na whai o lo iai o tātou langona whakerisiano e te tau na whai a la foi whai mai o tātou langona whaleanga nu e aua le whaia ia pe whai mai foi le winga le talitonunga whaleanga nu e te tau na whai ai fai mai foi le talitonunga whakerisiano e aua le whaia ia malem whai ia ona i lopo le whea ai iai lava le taimi e toso ai pea e leisi talitonunga mai fōlinga mai e whapena le mele o tupu ia Nikotemo ma Simona whetoso ina o la mawhauwhau ai na iu lava ina o e whaatino la tiute whaanga wsotai ina ia teu le leile tino Yesu mai mafua lea ona o la whaatuatuanga i le atua ma le malo le atua e au mai e ala i le o mai o le Mesia. Ina ua o le tala le Samaria anga le lei. Ina ua whaia le Samaria anga le lei le ngā luenga alofa i le tangata na whasia i le ala. Na lea vea ai le tula fono i le vao i utaia ma Samaria. Ma papu puni e le whaia i le Samaria le mea e te tau na whai. Na ia whaatino ina, o na tiute whaanga wsotai i le tangata ola o lo fia maua le wsosani. Mai fōlinga e iai taimi e whapena ai tātou. Whetoso ai lava talitonunga. Ai iu lava ina malo le musumusunga le anganga o le atua mo oe e te whaatino ina aise mea i lo talitonunga o le mele o Vailaau ina oe le atua e te whaia. Ho linga whapena le mele na tupu i a Simona ma o lo tā ua na la whaia whalilo lilo. O lo tā ua foi Simona o ia o le so o Yesu
ai leo se so fai loa lona tūlanga so Iesu ona o le fefe i tangata iutaia. E fo linga i ai taimi e whape nā i tātou. Fe toso ina o tātou teltununga ma le mautu o tātou teltununga. A iu lava ina tū lei tātou o le whatua tuanga i le atua ma manu malo ai le mususunga le nganga o le li i le mea te tau ona whai. Hea o onga luna lua o loa o mai le tala lea i le afuanga o le whaatino ina e Simona maniko temo o la tiute whaanga fisotai. E fo linga mai, e afua mai, ona o la whaasino manga, o i la ua o tangata iuteia maoi. Whaasino manga o Simona maniko temo o la ua o tangata iuteia maoi. Talitono foi Simona maniko temo o le la whaasino manga whaatangata iuteia e ta tau ai ona la whaatino ina le teu ina le lei o le tino Iesu o ia o le iuteia. Ma fuanga le nala ai ona whaatino ina le teu ina le lei o le tino Iesu Keriso e Simona ma Nikotemo. Sa staita ina i la ua i la lafilfilinga le mea te tau ala whai ono lo la whaasino manga o i la ua o tangata iuteia moni. Mai whai upu leo a vea matua o na la ave leo le tino Iesu. Ua teu i le ie tānu mai. A toa ma mea manongi whaapei o le tua tangata iuteia i le taimuanga o le tanunga. Whaapei o le tu a tangata iuteia i le taimuanga o le tanunga. O ringa mai o leisi lea mea malosi. Nala ai o na manatu Simona ma Nikotemo. Ono tā ua o tangata iuteia. E le te tau o na tātu ua le tino le tangata iuteia lea na whaasata roina. E teu whaatasi ma tangata angasala, ma tangata solitu la fono. Ta tau lava o na teu ma o lo fo ringa mai. E a fua le langona lea. Ono lo la whaasino manga wha tangata iuteia. O Simona ma Nikotemo, pei lava o tātou o tangata Samoa. E o tātou teltonunga whaanga nu. Tai e a tātou whiwhininga i me tau an tātou whaia. Po a lava i unga whale malo, po i unga whale kalesia. Ao ina tosole teltonunga lea whaasino manga o le tangata Samoa. E whaingata e au aina malo ia le teltonunga whaanga nu. Fiu le kalesia e tā ofi mea ia o le tainga o tonga ma tainga o sua i meo osi ngā whiangainga ma ai le mawhai e malo la wale whaasino manga o tangata Samoa. Aisha, ono o lai e lo latu teltonunga o lo latu whaasino manga lea, o le mea lo whalea lea tua moi latu o le whaatino ino o lo latu wanganu. Iso se mea o iai. Ai fōringa mai la, whapena tonu ale mele e tupulitala lea. Pe ao na tu fesili, ai se ana la io na whaatino e Simona le armateia ma Nikotemo, lo la teu ina o le tino Iesu, whea a fua mai ai. A whai o i la ua o sui o le Santerini, ai se ana la io na o i e whaile me lea. Ai o lea i elfte na ingo mea i e lua. O lea fio mai o Iesu Keriso malona whaasata roina. Ma le mea o lo talitonu i aitangata ia o Santerini e tusa ma o lato tiute e wha tai o le malo o Israelu. Ma tangata Israelu ma lo lato talitonunga wha le lotu. A lea la, o malo ale mea lea o lo la whaasino manga lea wha tangata iuteia pe ona tā ua. E o lava o Iesu o leo o
whaasātauro ina ma whaamasino ina ma ua vea ia le whaamasinonga i Iesu ma lon whaasalanga i lalo le malo o Roma ai le o lalo tangata iutaia a le lava umanatu ia Simona ma Nikotemo o lo la tiute whaanga wheso tai lea wha tangata iutaia o le whai o le tanuina o le tino Iesu i se ala alo ia. O la tiute ia wha tangata iutaia ta tau ai ona whaia ia le ngā luenga lea. Tofu mata tau ma o tātou teltonunga, tolu foi tātou ma me teita ia ia tātou wha tinonga e ala ai ona ta tau, po le tau ona tātou awai ni wha tino inon tiute wha anga whasotai. Po tono le Lotu, po tono le o tātou nuu, ma tono o tātou ainga ia po le siusio manga fo o tātou wola ai. E pule lava le tangata ia i le mea e teita ina ai o ia. A le mea mauti noa lava. E iai le musunsunga le anganga o le li mo tātou. E ta tau ai o na whai pele ai. E iai lava le mafuanga. A leo se mafuanga wha le wha tuanga o le tangata i le atua. O se mafuanga whaanga nu e mafua ai ona na le whaia. Pe mafua ai foi ona ia whaia mea se whatinonga. Ao tātou umalama o lo sau loto le tangata ia e whai on tiute wha wāwhi so tai mo le leila o tele o tangata mo le leila o tele o le siusio manga o lo iai tangata mo le leila o tele o lau whanau malau ainga o lo nu malau kalesia tofu umalawa tātou ma mafuanga. Fo linga mai fo. E iai le vaenga o le soifuanga o Iesu Keriso na teita ina ai o ia e whaatino ina ai o na tiute. Whaanga whesotai mo le leila o tele o tangata. Ina o whale Iesu i tono le malu. Ona Iesu e ina leo o le tuspa ia mana whaitau ina le moli mau a le profeta o Isaia. Ma upula nei no whaitau ina Iesu. Wai o lunga le nganga le li. O au wana whau mai a tau e fola le tala le lei e matativa. Wa wina mai au e ia e whamalolo i e loto momomo. E tā lai le saulo tonga i le tāwhianga. Ma ia pupula mata o e tā waso. E tū sao loto i e ua sawaina. Fōlinga mai o le afuanga lea o le tiute whaanga wheso tai na ngā lue ai Iesu mō le leila o tele o tangata. Mua. O lona whatua tuanga i lona Vailaau ina o ia o le alo le tua. Lona lua. O no lona tantonunga i le Vailaau ina o tangata i utaia. Nā lai. O nā whio mai o ia o le tangata i uteia moi. Mana whaatino i nai le whao tanga o le lolang. E ala i lona soi fua ofo i na mai. Heo tātou tālu. Mātou whalungo longoi. Nei tae aoi. Lo whetalai mai moi mātou. Mao mātou tiu te whai whātangata ola. Ma o mātou tiu te whai wha tangata Kerisiano. Ma o mātou tiu te whai wha tangata Samoa. Ma o mātou tiu te whai o le soifua ma le ola o le poto ma le atamai ma tāleni o e fo ina mai ai mātou. Mo le leila o tele o isi tangata. Ma o e Vailaau ina ai mātou o ni mea whai ngā ruenga i o au. Lotu te tele i mātou te iloa ai, lo whetalai mai. Mai e whao ngā ina o mātou wola mō au wheai. Wau mātou te tālo e ala ilo suafa Iesu. Ameni. Yesu
Yo tātou tālo. Mātou vangaia nei le lao ai o whae longa o lo maliu. Ma le tongi ola o le tangatanga sala na e Sauniga i nai le tauranga. I lo lava soi fua ofo ina mai. Ma o e whatonu i nai mātou ina i o mātou whaia pē whai ma whamana tunga i a te oe. Au mātou tālo le nganga whawhitai o no le tauranga mō lo mātou whaolatanga. A vea lo mātou a wai whatasi mātou te langona i nai le alofa ma le anga le leite le o oekeriso mo i mātou. Au mātou tālo e ala i lo suafa Iesu. Ameni. Pono whalata i nai le leo Iesu na i tango aile. A reto ma si tie o lato luma ma tofi ma whai atu o lo tino nei o tofi e whai masui o utou. Ia outou whai al nei mea ma whamana tunga i a tau. Ia so umatou te a ai. O maona o lato o ai o na isi tia leo le ipu o lato luma ma whetala i atu o le ipu le nei o lo tino o lo toto o whamalingi ina. Mo le whamangalo ina o angasala i auto whaia nei mem whamantunga i a tau i a so umatou te wheino ai. A tau au ina ma talia loa. Au whapea lava ona alofa mai o le atua le lalolangi wa iau mai ailo nā atali e tō tas. Ina ia le whanustasi e whatutua i a te ia, a ia maua e ia le ola whawawau. Whetalai Iesu o au nei le a reto le ola, o le sau ia te au e le fia aila vaia. O le whatua tua fo ia te au e le to e fia inu la vaia. O au le areto ua aluifo mai le langi. O au le areto le ola. Na ai outou tamale manai le vau au oti latou. O le nei le areto ua aluifo mai le langi. Ai se ai ona le oti lea o ia. O au le areto ola na aluifo mai le langi. Pe ai se tasi le nei areto. O na ola i lea o ia e whawawau. O le areto foi o te avatua o lo tino lea. O te avatua maola o le lalolangi.
E tala Iesu I le whawhine Samaria. Ana e loa le mea fo I fua le atua. Ma leo whai atu I te oe au mai I te au au te inu. Pa ua e ole mai a te ia. Fo ai atu le ia I te oe o le vaiola. O le inu le nei vai e toi fia inu ia. A se inu le vai o te avatu ia te ia e le toi fia inu la vai ia. A le vai o te avatu ia te ia e a vea I to tonu ia te ia o le vai puna. E puna I lunga I le ola whavavau. Tali le fine Samaria le li ie. Au mai a tau le navai. Ina ia o le toi fieinu. Ina ia o le toi saufoi I nei e utu vai. Whetalai Iesu e moni o te whai atu ia te utou. A whaitou te le a ai le tino le atali o le tangata. A le inu foi lona toto wai le te tonu ia te utou le ola. O le ai lo tino ma inu I lo toto wai a te ia le ola whavavau. O te toe whātuina foi o ia I le aso ngā taanga. A wā o lo tino le me ai moni lea, o lo toto foi o le me inu moni lea. Le pulnei o le whengainga fou I le toto kerisu. Whamalingi ina mo le whamangalo ina o tātou ang sala, tātou talia I. Wa e ofo ina a toa mai lava loso I fua. O lo tino ma lo toto. Ma wa e ofo ina mai ai lo lava ola. Ina ia whamangalo ina le tangatanga sala. Ma ia e manu malo ai le oti ma le tunga mau. Ia vea lea maala mātou te oa I pea ma le loto te teli. Ma moli mau mo lau fio ono lolo swafa Yesu. Amen. Pese fasfulu tātou te pese ai au ina maia I pol tātou whamantunga.
tātou vile tua il pese salau luas fulmal tolu.